topik ki nou pou aborde ozordi, nou pou koz en pti pe lo men's health, ki nou pa kontan koz lo la, me selman tre rar ki nou koz lo la. Ozordi nou pou koz lo la, vi ki la Novanm, nou pe dedye li en mwan pour bann zonm, e se sa ki nou pou aborde ozordi. Parfwa bann zonm, parey mon'n dir pli boner, i tarde pour raport kot dokter, e ler i raporte avek bokou douler, bokou penn, parey nou dir, in en pti pe tro tar, alor, akoz senpleman nou krwar nou kapab sirmont tou bann keksoz ki annan avek nou, sirmont depresyon, sirmont panic attack, sirmont anxiety, sirmont tou keksoz, e apre nou war lalkol oubyen okenn sibstans konman sa keksoz pour kalme tou nou douler ki i pa li vreman. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Avek mwan ozordi, mon annan Jimmy Hélène, ki en nurse midwife dan Minister Lasante, e Jimmy i osi koz lo lasante bann zonm kot ISSF laba, dan Sanmdi, kekfwa ou'n ganny sans bat avek li, e nou pou abord sa size la ozordi. Jimmy, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? OK. OK, kapab pase konmsi pour en Mardi? Yes. Ou en dimoun granmaten oubyen ou... Yeah, normalman mon en dimoun granmaten, mwan. 5 er, 5 er edmi, pli tar 5 er edmi mon fini leve. Pli tar 5 er edmi. Sa, ou konnen pour dir ou pe al travay, disiplin ek sa bann ler, en? Yes, yes. Jimmy, mon pe koz avek ou yer en pti pe lo, la nou pe koz lo men's health, e zot dir mwan, se Jimmy ki en dimoun ideal ki kapab koz en pti pe pli profon lo la, akoz Jimmy i fer sa byen kot ISSF, sirtou dan Sanmdi. Me selman an menm tan, ou annan 26 an dan Minister Lasante konman en nurse midwife? Yes, 26 an. En pti, bon, pti pe letan sa. En bon pe letan. E mon parkour in en pe partou, partou dan diferan departman. Kot kanser, kot ICU, kot medical ward. Apre, finalman, la, mon'n vin kot maternite. I annan 16 an maternite la. 16 an, en? 16 an. Osi en bon pti pe letan laba. Yes. Savedir, dan tou sa bann landrwa kot ou'n pase, ou'n come across bann sitiasyon, zisteman, i ideal pour nou koz lo la, sirtou kot lasante mantal bann zonm i konsernen. Bon, maten, mon dir, nou bann zonm, mon dir nou, selman bann zonm, zot krwar konmsi nou sitan for, vantar, tou keksoz ki pase, zot kapab sirmonte. Me i pa leka ditou sa. Well, zonm, zot krwar akoz zot striktir zonm, zot krwar zot pli macho, zot pli for ki fanm. E in fact, ler ou pe gete, ler ou pe koz lo lasante zonm, ou war zot pli fay ki fanm. Akoz zot pa vin devan. OK, zot toultan rod leskiz pour zot pa vin devan. E enn bann pli gran leskiz, se zot napa letan. Oubyen mon byen, mon napa okenn problenm. Konmsi nou la, i la byen menm. Wi. So, sa bann leskiz en pe pli premye ki zot vin avek. Letan ou dir leskiz, ou'n come across bon pe, parey mon dir, sa i bann premye leskiz. Me selman apre letan in fini ariv kot dokter, parey mon dir, zot tarde raporte, en. Leskiz i toultan la, i toultan la, pti douler. Ler finalman zot raporte, in en pti pe tro tar. Wi, nou deza ganny enn de bann ka. Mon donn en legzanp parey kot ISFF, ki nou fer klinik zonm spesyalize avek en irolozis. Nou deza war enn de bann ka ki bann msye in vin avek kanser prostat. So, nou ganny de ka ki an se moman la, bann dimoun in fini ser tretman e ziska prezan zot byen. Epi annan enn ti annan en problenm ki ti annan en groser deryer son lefwa. Ti vin ek en douler ki ti en pe letan i la. Ou konnen? Enn ler ou ganny bann ka ki zot in ale lezot landrwa, me selman zot pa'n trouv en solisyon. Aprezan zot vin kot mwan e nou fer le neseser according to zot bann sentonm ki zot vin avek, e nou fer bann tes. Nou pa zis get zis kanser prostat, parey nou main lobzektif kot ISFF. Nou get zonm an zeneral. OK? Nou pa spesifik, an zeneral. Pour nou war si nou okenn zot problenm ki nou kapab refer zot ek bann landrwa apropriye pour kapab ed zot. I marse letan ou fer li koumsa? Definitivman i marse. Selman ou lobzektif, si ou pou fer en progranm, fodre spesifik. Selman dan sa spesifisite, ou kapab al en pe an deor, dapre ki prezantasyon i vini. OK. Ou toultan, ou'n kot ISSFF, ou'n fer sa bann progranm, i annan bokou zonm ki asiste? Nou ganny en bon pe zonm. Selman plizoumwen bann zonm, zot vin dan bann klinik spesyalize. Nou fer tou le de merkredi, 4 er a 6 er. E dan Sanmdi nou ganny en pe bann zonm, petet bann nouvo ki vini, ki ganny refer. Zot madanm plizoumwen ki anmenn zot. Toultan. Oubyen madanm i anmenn zot. Wi, oubyen zot call, dir mwan, mon msye i annan tel problenm, e in al tel landrwa, i pa war okenn solisyon. Si mon ti kapab war li, petet ed li. So, ler ki mon war zot, mon fer le neseser, fer refer zot avek spesyalis, e nou gete kwa ki pe arive. Me Jimmy, be ki sa retisan, sa bann zonm, ki sa retisan, kwa, per, konmsi pour raport klinik? Well, zonm i annan lafreyer. Mon dir, akoz mwan osi mon en zonm, OK? E nou gete zonm, son menm lafreyer, se ki nou kapab war. Ou ganny mwan, ler ou pa kot dokter. Wi. Akoz ki arive, ler zot vin kot dokter la, ou bezwen fouye ek zot. Demann zot kestyon. Zot kapab dir zot ganny en problenm, aprezan fouye. Dan problenm ki pe dir ou la, fouye ki sa lezot problenm. So, fodre ou konnen, i kapab pa li. I kapab koz lang li. Oubyen i dir en pti keksoz la. Prezan ou bezwen rod kote sa keksoz i sorti li, pour li vin la. Konmsi ou bezwen rod son sours. Ou bezwen rod son sours. OK? So, an fezan sa, ou kapab war ki egzakteman problenm. OK? E bann msye, zot per akoz petet rezilta osi ki kapab arive, ou konpran? Parey msye vini dir i ganny douler kot son dizef. OK? I per pour al fer loperasyon dizef, i per i pa pou ganny ereksyon ankor, i pa pou red. I per pour perdi son madanm dan relasyon. Sa lentere dan, wi, i pa pou kapab fer seks, son sexual life pou sanze. So, i per i kapab al fer tretman oubyen i kapab war keksoz ki i konnen i pou mor demen. Ou ganny mwan. Pa anvi tann sa mo mor, pa anvi tann sa bann move mo, move nouvel konmsi. Move nouvel. So, se madanm lafreyer. Me tandis ki annan enn de msye ki, fransman, mon admir zot, zot vreman for, e zot vin devan toultan. Menm en pti keksoz, zot vin devan. Selman i annan en bon pe letan, i annan problenm ki'n asize 1 an, 2 an, madanm i bezwen trenn zot, anmennen. Zot pour nou kapab gete ki pe arive. En ler konmsi nou bann madanm toultan nou dan tou pti bout, tou pti keksoz, lakaz nou menm, piti nou menm, trenn msye kot dokter nou menm menm, konmsi fodre, en ler mon dir, parey bomaten mon dir, nou bann zonm sipoze for, bon, taler ou'n dir, lekor zonm konmsi byen miskle, i annan, i annan sa pti agresivite, akoz i annan ki otoriter lot kote, i aba tou, me selman otoriter pour al kot klinik, i pa la, fodre i ganny trennen. Wi. E ou kapab get msye, msye kapab gro tough li. I pa vedir ki i sovaz isi laba. Se sa bann ki gro, sa bann ki pli mou. E ler ou pe get tenm sa lannen, i a better relationship between men and women. So, sanmenm sa ou war bann madanm tou kou i kontan anmenn zot msye la. So, ou build sa relasyon ant sa msye ek sa madanm. So, sa i vin en relasyon ki ganny build up pour fer zot vin pli pros ek kanmarad. OK, en relasyon osi pa zis ant relasyon kot lakaz, kot travay, dan nenport landrwa. So, i kapab pa son madanm, i kapab en zanmi, i kapab en koleg travay, i kapab en koleg, i kapab en ser, ki santi li close. Akoz nou war bann ser, ler ki anmenn zot frer kot sa piti, bann fiy, anmenn zot papa. So, i annan sa relasyon ant zonm ek fanm. I annan zonm osi ki si sa madanm pa anmenn li, oubyen si ser pa anmenn li, si manman pa anmenn li, pa pe ale, en? I pa pe ale, non. I annan, mon'n ganny en ka en fwa, en fiy ti anmenn son papa kot mwan zour Sanmdi, i ti fer en tes prostat, i ti vreman, vreman o. O, en? Vreman, vreman o. E definitivman, e sa oter ki ete, definitivman, i kanser prostat. E ti bezwen fer neseser Sanmdi menm. Menm zour menm konmsi, en? Menm zour menm, mon ti call Dokter Reginald, e ti fer neseser pour sa msye fer son bann prosedir. Ou war konmsi letan ou tarde konmsi pour vin fer en keksoz. Apre, i annan sa bann keksoz ki, mon dir retisan, wi, me selman i annan sa douler kot dan lakaz, zot pa pe koze, zot, sa douler, zot la, zot kasyet, zot touse, zot asize, fer tou keksoz as normal, as if there's nothing, napa okenn douler la, zis pa pe koze pour dir douler, ziska ler i vreman fer mal, pa pe kapab, menm ler ou war i ploye, i tonm ater, i fer isi, i fer laba. Selman mon dir ou, i bezwen annan sa bon relasyon. OK? Sa bon relasyon kot lakaz. Akoz sa bon relasyon? Akoz ou annan bon relasyon, ou annan bon kominikasyon, OK, ant sa msye ek sa madanm. Sa madanm i kapab war en senp pti keksoz ki pe arive ek son msye. E sa msye i kapab war en senp pti keksoz ki pe arive ek son madanm. Lontan zot konnen. Zot konnen. Ou konn, zot konn kanmarad sitan byen. So, i pou fasil pour zot kapab ed kanmarad. So, sa bon relasyon i vreman, vreman enportan. So, mwan de lot kote, Jimmy, akoz mon konn kanmarad tre byen, mon konnen, me selman pa pour koz, mon pa pe al dir li akoz i pe dir mwan kot klinik. I annan sa bout la tou. I annan fason ki ou fer, ki ou fer li laklinik. I annan fason ki ou fer. Donn en pti kalmen, en pti kalen. Bann trik zot, bann madanm. Nou kapris ek nou. Wi. En mo ki mon ti'n dir bomaten ki touyan, se depresyon, anxiety, panik. Kekfwa mon servi tou le trwa ansanm, letan i tape menm, e zot bann zonm, se lalkol oubyen labi sibstans ki dir ki kalme sa. Pour bliy tou sa la, konmsi. Well, msye napa isi bann problenm, OK? Bann problenm depresyon, bann problenm anxiety, lasante mantal. I plizoumwen asosye avek petet relasyon, petet msye pa pe ganny travay, OK, annan problenm dan relasyon, parey mon dir. Epi petet i ganny move nouvel. E sa move nouvel i fer li sanz son fason fer, i fatig li mantalman, sikolozikman. E i fer li sanz en pe son fason ki i fer keksoz e i reakte. E i tant pour al ver lalkol, drog, menm vyolans, parey nou dir, ki pou fer li se, pour li krwar sa i pou ed li pour li kapab deal ek son sitiyasyon ki ladan. Ki an realite, i pa li. I pa li ditou sa. Pa li ditou. E la, koumsa, definitivman, i bezwen kantite led. OK, i annan dimoun pa oule ed zot. I annan, i pa oule, me selman, andan menm, dan fon, i le, i pe dir ou ed ou, ed li. I pe dir ou, i pe bann siny, petet. E petet nou bezwen vwar bann siny ki bann dimoun i annan pour nou kapab ed zot. Ou pe ganny mwan. Zisteman, letan nou pe koz lo led, Jimmy, ki mannyer zot kapab ede dan bann sirkonstans koumsa? Parey bann dimoun ki annan bann problenm, OK, any problenm ki msye kapab pe gannyen. Li menm li, si pa vin devan, i pou difisil pour li ganny led. Unless en dimoun i vwar en manm lafanmir, oubyen son madanm, oubyen son piti, oubyen zanmi, i vwar pour dir i annan en problenm, e i rod en led endirekteman, san ki li i konnen, OK, pour ed li en pe petet vwar ki pe arive an realite, fer li vwar realite. E i en pe difisil pour en dimoun ki pa anvi led. Pa fasil, en? Pa fasil. Fodre vreman sa dimoun li menm li anvi. Parey en dimoun dan sibstans. Fodre li anvi pour li sorti. Ou kapab fer ki ou anvi ou. Si li menm li, i pa anvi, akoz ou bezwen annan sa lanvi? Akoz ou anmenn ou lekor laba, ki mannyer ou anmenn ou lekor laba, selman ou pa kapab sorti ladan. Tou keksoz ou bezwen annan sa lanvi. Anything ki ou fer dan lavi la, ou bezwen annan lanvi pour fer. Si ou napa lanvi, ou kapab zanmen fer. Sa i pli enportan. E annan dimoun paralize, mon fer sa akoz sa. Non, i annan sa lanvi petet. I pa pe dir ou. Wi. Bon, si mon believe, si ou anvi fer keksoz, se akoz ou annan lanvi, ou annan willpower pour fer sa keksoz. Me selman apre, pour pa fer keksoz ki ou devret pe fer, zis ou tonm dan labi, ou tonm dan en kwen laba, konmsi it's the end of the world pour ou, sa nou pa kapab vreman konpran sa bout la. Wi, i en pe difisil pour konpran, selman an realite, se realite lavi. E sa dimoun, petet li anvi swazir sa kalite semen koumsa. Donk, vreman, li anvi retir li avek realite pour li al dan son lemonn pour li. Wi. And then, zot apre en pe letan, zot realize pour dir, sa ki mon pe fer i mal. Apre ou fer bokou dimoun soufer. Definitivman. Dan fanmir, ou pe fer soufer. And then, pa koze, tantan, i pe tann menm keksoz, son zorey, i pe tann menm keksoz. I ed li, and then, pour li sorti ladan. Vreman, i parey Malbar ki servi bann mantra. Mantra, i en repetisyon keksoz, wi, pour fer ou fer en keksoz byen, oubyen keksoz mal, i depan ki ou lobzektif. Ler ou gete, i annan bokou prevansyon ki nou kapab fer, Jimmy, sirtou bann zonm. En ta prevansyon ki nou kapab fer pour anpes sa bann keksoz degrade al sitan, konmsi a en nivo ki enkontrolab. Wi, prevansyon, li menm li sa dimoun, i kapab fer en ta prevansyon lo li menm li. OK, ler nou koz prevansyon, toultan nou koz lo lasante, an zeneral, Minister Lasante. Minister Lasante. Selman nou bezwen get tou sa dimoun li menm li. Ki i fer pour anpes sa arive li? Vreman, in the first place. Vreman. So, in the first place, ou bezwen realize pour dir, si mon annan en problenm, mon bezwen adrese. E mon pa rod problenm pour mon ganny en problenm. Egzakteman. E si ou annan en problenm, ou pa sorti dan sa problenm met ou dan en lot problenm, apre ou a pou dir, la mon annan en problenm, mon krwar, a, ki la ti pou ed mwan, swa sa enn avan, ki pa toultan le ka. E petet minister i fer bann progranm, ok, sirtou kote ver zonm. Akoz actually, mon pa war okenn progranm kote ver zonm ki aktiv. I pa aktiv. Aktiv, ok, pour ed bann zonm, ok. Sa petet i manke en kantite, kantite. Ledikasyon osi i manke, sa vedir. Ok, i manke en kantite. E sa petet minister i met vwar, revwar en pe, ki mon krwar ti konmanse initially, pour konmans travay lo en progranm pour bann msye. E apre, keksoz in sanze. Covid. So, Covid in arive, keksoz in sanze. So, hopefully, ki keksoz a ganny fer in the future, or the near future la, ki pour esey ed en pe bann msye ki annan bann problenm. E petet met en pe plis larzan ladan pour bann msye. Envestir en pti gin, pourquoi pas? Ok, pa ki zis madanm toultan. Nou bezwen balanse. So, nou bezwen annan sa balans. Sa gender balance la. Toultan mon dir, mon gender balance i enportan. Sa equality ant zonm ek fanm. Yeah, fodre annan egalite. Toultan i la. Me toultan la. Akoz mon war i annan de bias. Ale, ok, sa ki mon vwar. So, mon pe koz pour lezot dimoun, mon koz mon lopinyon pour mwan. Mon osi, mon koz mon lopinyon, selman i devret annan egalite, balans dan gender, dan toulede kote, letan mon pe dir. Apre, i annan sa enn ki mon pick up, mon met li smiling depression, ki nou war dan bann zonm, vreman. Pour ki sa vedir smiling depression? Smiling depression, pour mwan, i kapab ou annan problenm. Selman, ou konnen, ou pe kasyet ou problenm. Fake. Aprezan, ou pe fer krwar dimoun ki sa realite ki zot pe vwar. Everything is okay. Ok, tou keksoz i korek. Selman, ou realite, i ladan en fernwar. Konnen tou dimoun i annan son darkness, ek son kote ki bon. So, ou bezwen touzour sa kote ki pli bon, avek lalimyer, parey bann i dir, ok? Donk, diferan meaning a bann zafer. So, ou bezwen touzour sa bout ki menm dan laklerte. Akoz en dimoun, i montre ou laklerte, selman par deryer i annan fernwar. Wi. So, ou bezwen touzour kler sa fernwar pour vwar ki pe arive. Apre, sa bout silansye, en. Silansye, toultan nou annan bann parol ki dir briz sa silans, kas sa silans, me i annan ki reste dan sa silans, parey ou dir, dan fernwar, i dan sa fernwar, anmenmtan, i very, very silansye lo sa bann keksoz, i pa pe koz nanryen lo la. Unless ki dimoun i pick up pour dir something is wrong, what's the matter? Yeah. Silans i dir en ta keksoz, yeah. Wi. Ok? And then, ou war en dimoun i silans, ou dir, a, sa en kouyas sa. Be i pa konn nanryen, i napa okenn nanryen. Oubyen, en dimoun i kapab dir, wi, i kapab dir, wi, dimoun i silans, wi, selman i annan en ta keksoz ki pe kasyet. Ok? I kapab en bon dimoun, i kapab en move dimoun, i kapab annan maladi ki pe kasyet, ki ou pa konnen. E pour konnen, ou bezwen fer konversasyon. Tou kou ou konmans en konversasyon. Vreman. So, pour sa, li, sa dimoun i a deside si i anvi kontinyen sa konversasyon, oubyen sinon. Ok? En dimoun i kapab ekout ou li, pa dir ou nanryen. Ok? Pli tar, i asize, realiz sa ki ou'n dir li. Epi come back. I vin dir ou, dir, konnen ou ti dir lot fwa, mon ti pe ekout ou, mon ti kontan konn sa, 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 sa. Akoz mon pe santi sa, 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 sa. Vreman. I kapab dir ou la li, i kapab pran de trwa mwan, i kapab pran en an avan li vini. Avan li vini? Wi. Me i tarde, en? Wi. I pe analize la li. Vreman, i pe asimile tou sa bann lenformasyon, i pe analize. Parey konmsi konpiter pe analiz tou sa la, apre la, i gete ki pou fer avek. I annan en madanm ki'n call, i pe demande, mon pa konnen si ou kapab reponn. Mon mazinen ou kapab reponn, Jimmy, akoz vi ki ou en nurse midwife, i demande ki laz ki en zonm i aret aktiv seksyelman. Well, en zonm aret aktiv seksyelman, i actually napa laz. Napa laz sa, en? Napa laz. Actually, en zonm li, parey bann madanm zot ganny menopause. En zonm i ganny andropause. E son hormone dan son lekor li, i gradyelman redwir dousman, dousman. Ok? From son laz ki ete, epi i depan bann diferan fakter. Ok? Si bwar bokou, wi, son lifestyle. Depan ou lifestyle, sa. Lifestyle. Ou pa fer legzersis, ou pa pe manz byen healthy, ou menm ou annan bann problenm medikal. Perdi lapeze. Ok? Perdi lapeze, wi, i zwe en rol. Selman groser osi, i zwe en kantite rol, groser, ou tro gro, en. Overweight, obesity, ou annan problenm medikal, ou pe pran bann tretman. Sa i fer ou sexually inactive byen boner. Ok? I depan dan ki problenm ki ou annan. Selman si en zonm i normal, ok, i aktiv, i manz byen, i healthy, i napa okenn problenm mantal, mantal, sikolozikman, fizik, i ok. I kapab ale ziska 80 an montan, en. 80 an montan. Wi, ti annan en msye 80 an ti fer zanfan avek en madanm 36 an. Vreman? Bon, pe letan pase, bann lannen pase, a. Ok? So, en zonm toultan reste aktiv li. Selman i pa parey letan i ti ankor zenn, dan 25 an. Keksoz i desann gradyelman. Keksoz i sanze. Akoz gradyelman, ou poursantaz i desann tou le lannen. Tigit par tigit, tigit par tigit. E i depan lo ou prezan pour ogmant sa. Wi, fodre ou ki akter ladan. Ou dan menm akter pour deside ki mannyer ou sitiasyon seksyel pou ete. Ok. Epi depan sa relasyon ek sa madanm osi tou. Ki mannyer zot relasyon i ete. Sirtou letan nou sot 60 an, i annan lentere ki konmans desann, la, zot in sot 60 an, en. Definitivman. Konman dimoun a 60 an, dimoun retire tou keksoz, man. Vreman, mon fatige, mon ase fer. Vreman, la prezan mon relax lekor en kou la. Relax lekor. E annan i koumsa. Me i annan dimoun, zot, konman msye Fasil pe koz ek mwan, i dir mwan koumsa, li annan en pti problenm ki servi tretman. I war pour dir i annan diminisyon dan son sexual life. Ok, i dan son 70s, sa msye. So, li i annan rezon akoz petet i annan tretman ki pe servi, ki pe fer li sa, i annan en pti problenm medikal. Ok, so i war i annan en besman. Prezan mon pe esey eksplik li. Ok. Tou i baze lo bann endikasyon ki zot gannyen. Wi. Selman normalman, si ou vreman an bonn sante, i en pe difisil pour dir. Akoz sak dimoun i diferan. Vreman. I annan en teks ki tonbe, Jimmy, i dir, "Bonzour Carole, eski vreman zonm i annan dizef ouswa nou pa pe dir son vre non? Mersi." Wi, Jimmy in dir bomaten, son vre non se dizef, non? Son versyon kreol. Non, nou dir sa dizef kreol. Nou tou nou konpran ki sa ve dir dizef. Wi, nou dir sa dizef. Dizef i dizef. Vreman, dizef i dan sa pti kap. Sa apel sa testicle. Ok? Testicle sa. So, i annan son scrotum par deor, epi son testicle. Ok? I dizef, actually. Wi, son mo ki nou servi, Msye Servina, i dizef ki nou servi byen menm. E apre, nou pe koz lo depresyon, nou koz lo anxiety, bann mental disorders ki annan ki, i annan, taler mon'n dir otoriter, me selman i annan sa mo agresivite ki nou pe koz lo la, i annan dimoun ki pa oule pa dir mwan nanryen, mon pa oule fer nanryen, les mwan trankil, fer isi, fer laba. That's it, konmsi. Wi, i annan dimoun ki agresiv. Zot agresiv pour, konmsi, pa fatig ek zot. Wi, sa agresiv vin dan li, wi. Ay, fatig mwan, les mwan trankil. Mwan, si mon anvi al kot dokter, mon a bouze konmsi. Si mon anvi al rode ki pe arive ek mwan, mwan ki deside, pa ou. Sa bann dimoun ki otoriter depi fanm kot lakaz, partou. Partou zot ale otoriter, dan semen, dan transpor, partou, dan biro travay, pa neseserman i travay la, dan lot biro kote i pe ale, i fer sa agresivite, sa lotorite partou kote i ete konmsi. Wi, i annan dimoun koumsa. Selman i annan par kont bann dimoun ki enn lot koumsa, zot bann mouton, en. Zot pe servi sa pour maske zot mouton par deryer. I annan dimoun ki koumsa. Delo, delo trankil, i profon. Yeah. Yeah. Still water runs deep, parey nou dir an Angle. Apre, letan i annan bann diferans, letan ou gete i annan diferans, konmsi ki diferans ant bann kondisyon prevalans ek bann dimoun ki attempt suicide? Pa tro dan mon, pa tro dan portfolio sa enn konmsi. Wi. Selman, ler ou pe gete bann prevalans, ou pe gete, ou bezwen li bann siny ki bann dimoun ki annan. E mon pa konn statistik actually, ki mannyer i ete la. So, i en pe difisil pour mwan kapab koz lo la. Ok? Selman, letan mon ti travay medical ward, ti annan enn de bann dimoun ti attempt suicide. Plizoumwen bann madanm, ok? Epi annan enn de msye. Selman msye li toultan, ler i pou attempt suicide, li fer sir pour dir i pou mor menm li. Zot fer sir zot pa manke sa, en? Fer sir zot pa manke zot. Tandis ki bann madanm la, zot pou latansyon. Ok? Zot latansyon. E sa plizoumwen, ler ou pe gete sa la, plizoumwen annan pour fer ek relasyon. Ok? Petet sa fanmir pa kontan sa relasyon ki li ladan, oubyen sa garson ki avek, oubyen sa fiy, i pa enterese pour li settle in, oubyen i napa sa lanmour. Petet i vin konman zanmi, e li war sa konman en lot fason. Vreman, dimoun i koumsa. Sakenn i war diferan fason, sa pa sa ki zot anvi konmsi. Akoz napa kominikasyon. War, li pe krwar sa. Annan dimoun, ler ou koz ek li, i krwar konmsi ou pe envit li. Annan dimoun i annan bann soz koumsa. zot krwar. Eski lapros, lafason ki ou kominik avek en dimoun osi, i kapab en envitasyon, pa vreman sa ki mon anvi? I annan lapros i zwe en rol, vreman. Selman, sak dimoun i annan diferan lapros. OK? I annan dimoun lapros, i pa pou le, i pou anpes ou vin ankor. Sa lapros ki i pou donn ou, initially. Then I do customer care, the first impression i vreman toultan enportan dan travay. Vreman, parey en biznes osi tou. The first impression toultan enportan. Akoz sa ki pou envit lezot dimoun pou vini. E pou envit sa dimoun pou vin toultan ankor la. OK? So, lapros i vreman enportan. Selman, ou bezwen gete dan ki konteks sa lapros i ete. Vreman, annan dimoun i misunderstand. Parey ou vin ek en problenm. OK? Prezan, ou pe esey konsey ou. OK? Ki mannyer pou fer dan lefitir, ki isi, ki laba. Pe ou dir, "This is the right one for me." Vreman. So, i vin kot ou apre, i annan en lot kalite lapros, en lot kalite lentansyon, ki pa toultan le ka dan initial lapros ki ti ganny fer. OK, i pa pe get sa zafer ki pe arive avan li. Li, imazin son soz pour li. Son lespri in detournen, konmsi mon'n vin avek en problenm, finalman, mon'n war en lot problenm, mon'n war ou, en lot lapros ankor. Wi, in war en zafer la, i dir, "OK, mon a sot lo la." Me sote, konmsi pa'n bon menm, finalman. Yeah. Apre, bomaten, toultan pa, anfen, bomaten, mon'n dir de trwa fwa, letan mon'n dan granmaten, mon kontan dir ki nou pa pran traka lakaz, pa pran lobligasyon, pa pran isi, sa i vin apre, akoz get ou lekor avan. Apre, mon toultan ki mon dir, pa bezwen pran traka dimoun, akoz sa ki pour dimoun, i pour dimoun. Ou deza annan pour ou, ou pe pran traka dimoun, ou pe met lo pour ou ankor, ou pe fer ou sitiasyon agrave. Letan ou fer bann men's health dan Sanmdi, zot in gannyen bann apepre koumsa? Bon, ou ganny bann dimoun ki kontan pran problenm zot kanmarad, OK? E ler ou pran problenm ou kanmarad la, i vin en problenm pour ou aprezan. En lot problenm i azoute. Ou vreman, ou deza annan problenm pour deal avek ou. Vreman, prezan, li problenm kanmarad, lo, i fer de problenm la. Wi. Prezan, ou bezwen deal avek tou de problenm la. Selman, the initial issue, se i ou problenm. Vreman, bezwen get ou. I vin ou problenm. Wi. Mwan, tou koman aprann ki, mon aprann ek letan. OK, le dir ou, selman leksperyans i vreman enportan. Pa zis leksperyans, e osi knowledge osi enportan. E mwan, mon aprann ki toultan ou bezwen get ou problenm. Ou ed lezot dimoun, selman switch off from son problenm. Parey ler ou al travay, ou switch off from home, e ou switch off from travay. Al en pti pe ladan, konnen konmsi ki pe pase. Wi, ou konnen son problenm ou, ou deza konnen son problenm ou, pour kapab ed li. Selman ou pa pran li met lo ou. Ou konpran vreman? Pran li met lo ou. Ou deal ek problenm pour ou, li sipoze deal ek problenm pour li. Ou bezwen konsey li ki mannyer pour li deal ek son problenm pour li. E solisyon se li ki pou trouve. Pa ou ki pou trouve pour li. Unless ki keksoz ki bezwen en latansyon imedya la, i bezwen ganny refer deswit al war tel spesyalis, ki ou bezwen fer akt lo la deswit. Sinon, si en issue ki li bezwen deal avek, li ki bezwen deal avek. Les li deal avek. E ou advise li, ou konsey li ki mannyer li pou deal ek sa li. Akoz sa i vin en problenm pour ou apre. En lot problenm akoz pour ou pa pou rezoud finalman ou. Definitivman. Akoz tou kou ou met pour ou an retar. Menm pa en proze, tou kou ou met an retar, akoz ou bezwen get lezot dimoun. Apre, en lot keksoz ki souvandfwa i arive dan bann zonm, lasante bann zonm, se sa mo sagrinasyon. I antre li, ou trouv li byen konmsi. Pa neseserman i annan en lanmor ki'n pase dan fanmir, me selman i annan, ou war sa mo, ou war lo figir, i ekri lo lot fron parler, sagrinasyon. Wi, dimoun i annan sagren, petet, parey ou dir, zis pa akoz i pa lanmor. Petet i kapab annan relasyon osi, OK? I kapab annan problenm petet ek son zanfan, OK? E petet osi travay osi tou, OK? Annan dimoun letan i retire, i sagren, in retire li. I pa pe war bann dimoun ki abitye war toultan. Travay toulezour. Vreman, i annan depresyon. OK? So, definitivman, sagren i asosye avek depresyon tou, e lasante mantal. E li bann dimoun koumsa zot tant pour, zot pe retisan, zot konmsi zot dan en kwen. Zot pe dan denial la. Pa konnen ki pou fer, konmsi konnen. Mon'n retire, pa ti ankor ler pour retire, mon ti anvi reste ankor en pe letan, mon pa ti anvi. Konnen mon ti kontan travay ankor en pe letan. E an realite, ou bezwen face larealite, me ete. Ou toultan annan en moman dan ou lavi. Ou bezwen viv sa moman, e en lot i konmanse. Vreman, ou bezwen toultan pe akey sa lot. Me selman, i annan dimoun, i al, i pa en bon pe letan. En bon pe letan, wi, i pa sorti ladan, en. I pa sorti. I kapab sort plizyer mwan. Unless ki en dimoun fer li realize pour dir, be, parey bann dimoun, tou bann support group, mon krwar i manke isi. OK, petet ti met bann support group, bann dimoun ki retire, bann dimoun ki retire. E pour ed kanmarad en pe fer sa bann problenm ki zot pe pas ladan. OK, selman i annan dimoun, zot kanmenm la, dan retirement la. Zot still reste la, zot. Zot still reste la. Zot krwar zot annan kontribisyon pour fer. Wi, zot annan kontribisyon pour fer, endirekteman. Me selman, ou bezwen donn plas pour lezot. Egzakteman. Ou bezwen realize, a, mon letan fini, a, mwan. So, sa letan ki reste mwan la, mon kapab fer lot keksoz. Egzakteman. Dan plas sa enn ki la. Petet annan keksoz ki ou ti anvi fer, letan ou ti pe travay, ou annan proze, ou annan nouvo lide, ou pa'n ganny sans fer, ou pa'n ganny sans vwayaze. This is the time. Vreman, this is the time. E sa, letan ou fer sa, ou annan denial, i kapab afekte ou lasante tou, OK? Pa zis mantal, me ou lasante fizik tou, akoz i vin parey en stres lo lekor. E stres, ou konnen, i end up i vin fatigan prezan. Efektivman. E la, ou kapab dir, mon annan tel problenm isi, tel problenm laba, ou napa nanryen. E konman mon dir fatigan, sa mo lafatig, i osi pa neseserman fatige dan spirit akoz ou'n fer keksoz, zis sa bann problenm, tousala ansanm, i met lafatig lo ou, i fer ou vin vye, i fer ou tonm dan en espes deprim, mon pa konnen mannyer ou sa, akoz souvandfwa nou war, en, lo semen, larealite nou vwar pe pase, bann zenn, zenn garson, zenn, zenn zonm, pa dan lanplwa, pe zis barikade koumsa lo semen, dan boulvers, koumsa menm, e ler ou dir, be kot nou'n al mal? Well, nou pa'n al mal, nou, actually, mon pou dir ou fransman. Nou bezwen get an realite. Tou dimoun i annan responsabilite. E ki ou pou vini demen, se ou ki deside. Vreman. Si ou pou al fer aksidan lo moter, oubyen dan transpor, si ou pou bwar ou pou sou, si ou pou servi drog, ou pou mor avek overdose. Si ou pou al lager, bann la pou touy ou. Vreman. Oubyen si ou pou sorti anler, ou sot anba, ou pou touy ou lekor. Si ou anvi al lekol pour avanse dan en louvraz, oubyen tel louvraz, ou telman kontan. En? Se ou ki deside. OK? E i annan bann dimoun koumsa la, bon, pe zot bann dimoun koumsa, ki ou krwar akoz zot dan sibstans, zot fer lapenn, zot isi, zot laba la. E zot byen entelizan, en. I annan en kantite ki byen entelizan, en. Pa krwar bann dimoun i kouyas zot. Zot byen, ou byen sirpriz a bann dimoun entelizan. So, zot lasante, zot ki deside. OK? Zot ki fer zot ki zot ete ozordi. Pa personn. Mon pa believe ki en dimoun i a dir koumsa, entel anmenn mwan laba. Wi, entel anmenn nou laba. Me ou ki deside si ou anvi sa keksoz. Ou pe ganny mwan, ou. Ou ki deside si ou anvi sa keksoz. So, desizyon final se ou. Ou ki pou deside ki mannyer ou pou ete demen. Ou pe ganny mwan. Akoz ou ki'n swazir sa semen. Definitivman, personn ki pou deside pour ou. Parey ou annan zanfan. Ou pa kapab desid pour zanfan. Li ki pou deside li menm. I annan dimoun ki desid pour zanfan. Ou ava gid li. Ou gid li, li son desizyon, li a viv son lavi. Akoz nou donn li en lavi. Up to li pour li deside ki i anvi fer ka. OK? Jimmy, i annan en text ki tonbe, i dir, bonzour Carole, bonzour osi. I dir, si en zonm, i dir son dizef i anfle, selman i pa fer mal, i pa oule al kot dokter akoz i pa fer mal, akoz, eski i normal pour reste koumsa? Si son dizef i anfle, i bezwen annan en problenm. OK? Selman i pa fer mal. Wi, i kapab pa fer mal. OK? Savedir si i anfle, i kapab pa fer mal. I kapab pa fer mal, wi. Zis i anfle. OK? So, i bezwen rode akoz son dizef i anfle. Initially, i bezwen rode akoz i anfle. E ler i vin kot mwan, mon pou kestyonn li definitivman. En ta kestyon mon pou demann li. OK? E from sa bann kestyon, mon pou determinen si ki kalite problenm ki i annan. E si mon pa pe war okenn nanryen, mon definitivman pou bezwen war sa spesyalis ki pou fer lezot investigation pour gete ki pe arive. OK? So, ou kapab ganny dimoun ki annan bann keksoz ki napa sentonm, en. Annan dimoun ki napa sentonm. Se pa neseserman fodre i annan douler konmsi, wi, wi, wi. By the time ou war sentonm, it's maybe too late, en pti pe tro tar, konmsi, en. Oubyen i pe avanse, vreman. So, mwan, silvouple, Sesel, si nou remark bann keksoz parey, zis annou report byen boner, akoz si keksoz i deklanse, nou kapab fer keksoz pli boner ki posib, keksoz i kapab ganny detekte. Mon'n ekri sa mo larealite, Jimmy, avan nou terminen, mon'n ekri akoz mon anvi dir, apre i annan dimoun, la mon pou dir dimoun an zeneral, pa neseserman bann zonm, ki pa oule aksepte larealite, ler zot tonm dan depresyon, anxiety, panik, sagrinasyon, ankoler, laraz, tousala i vin ansanm. Ou konnen, en mannyer nou donn nouvel en dimoun, i zwe en rol, i annan en lenpak lo li. OK? I annan fason ki nou bezwen fer E sak dimoun li, i kapab pran nouvel diferan fason. OK? Annan dimoun kapab pran nouvel koumsa, brit. Annan dimoun ou bezwen, konmsi, konman i dir sa, donn en pti grin dimyel avan. Met, pas dimyel obor son ver, wi, apre ou donn li son zafer. Ou pe ganny mor. So, ou bezwen gete ki mannyer ou pou tackle li avek dimoun koumsa. E enn ler pou donn dimoun en move nouvel, i bon tou ou enkli son fanmir ladan. I enportan. Ou enkli son fanmir ladan, en manm fanmir ki pros. Ou dir li, anmenn entel, akoz, annan keksoz pou nou diskite, anmenn entel. Nou'n fer tel tes, nou'n war pou dir ou annan tel problenm, OK? So, sa dimoun i bezwen la prezan. E annan fason ki pou break the news, konman bann i dir. I pa fasil, li. I annan fason ki ou tackle sa, en? Wi, i pa fasil, li. Vreman. Akoz ou bezwen mazinen ki mannyer li pou pran sa nouvel. Wi. Apre osi, lafason ki mon dir li, ki mannyer i pou pran sa nouvel. Wi. Apre osi, i depan. Parey si sa dimoun, ou nek li initially, depi komansman, OK? Apre, egzanp, ou donn en lot dimoun pou break the news, i pou en pe difisil la. Konmsi i pli bon sa dimoun ki ti la ek li toultan, ki'n abitye avek, ki'n build sa relasyon, OK? Plito reste koumsa. I pli fasil pou ou kapab break the news avek li. Akoz i pli kapab pran sa ki ou pe dir li, ki sa lot dimoun pe dir li. Mwan, mon ale koumsa, mwan. OK? I pa fasil pou pran en move nouvel. Wi, i pa fasil. Menm nou, bann madanm osi, parfwa, sirtou si en lanmor i antre dan fanmir, bann lanmor souden, parey nou dir, bann lanmor soudennman, pa ti pe ekspekte, konmsi mon fek koz ek li la, keler, konmsi ou konnen, i vreman tape li, en, ou bezwen konnen ki mannyer ou pou akey li, akoz sirtou si ou dan bis Tata, ou telefonn i sonnen, ou ganny en move nouvel, ou dan bis. How do you go about? Konmsi ou bezwen, manke ou riske mank bus stop, tou kote ou pe arete. Konnen konmsi diferan fason la ki ou kapab akey en move nouvel ki tap ou, ki anmenn ou dan depresyon, anxiety, avek tou sa bann keksoz ki vini. Sorry, se ma enportan ki, avan nou dir move nouvel la, petet ou pe donn en move lo telefonn, petet en manm fanmir, ou reste avek li. Ou bezwen touzour demann li ki bor i ete, ki i pe fer, vreman, si i annan landrwa ki kapab asize, avan ou donn li en nouvel. Akoz ou pa konnen ki mannyer i pou reakte. OK, ou kapab prepar li, ou. OK, akoz toultan preparasyon i vreman enportan. OK, parey ou konnen dimoun i annan tel sentonm tanzantan, e ou pe sispekte petet i annan kanser isi, kanser laba. Prepar li davans. In a way, ou prepar li, ki mannyer i ganny sa nouvel la. I pa sitan annan sa gro lenpak parey ti pou annan si pa'n ganny prepare. Preparasyon touzour enportan, yeah. Fodre toultan i la, preparasyon. Yer osi nou ti pe koz bann zafer lanmor, nou dir prepare, kan nou konnen nou bezwen al ver sa semen en zour, e bann keksoz osi, akoz kanmenm la ou marse dan semen toultan, mon dir, ou pa konnen ki annan en kou, ziska ler vreman ou report klinik avek en douler pou dir ou annan sa, ou annan sa. Konmsi i en pti pe tousan, konmsi pou sa, ou bezwen konnen ler ou marse. Wi. Jimmy, mersi bokou. Bon, byen kontan nou'n tous en pe lo sa size, i en pti pe sansib, me selman nou'n ale dan de zonm ki'n fek dyalog avek nou, me selman mon kontan nou'n tous lasante mantal bann zonm, akoz i enn ki pa vreman ganny touse parey ou dir, i mank plis ledikasyon lo la, i mank plis keksoz, konmsi pou fer sansibilizasyon, pou edik bann zonm. Ou bezwen raporte, menm si ou krwar ou dan laform en zonm miskle ou ki la, pa ou ki la, akoz ler sa douler i tape, to ou tar ou pou bezwen report, si pa'n tro tar. Wi. E mon mesaz konman pou dir pou bann msye. I mean, nou koz lasante zonm, nou koz pti garson tou. Wi, wi, konmans pti garson, ziska anler. Adolesan, wi. So, toultan vin devan. E nenport ki keksoz ki ou santi, vin devan. Pa kanmi ou. Si ou pa kapab vin tousel, vin ek en dimoun. Vin ek en dimoun. Vin ek en dimoun. E from sa initial step ki ou fer, i pou kapab sov ou lavi at the end. Pa tro tarde, silvouple, report. Msye Hélène in dir, vin devan. Si ou pa kanmi vin tousel, vin ek en dimoun ki ou annan bokou konfyans ladan, trust, parey nou dir, ou konpran? Akoz sa osi ki fer zot en pti pe retisan. Jimmy, mersi. Pas en bonn zournen ozordi e sa ki ou pe fer, kontinyen fer, bon kouraz. Mersi, Carole.